Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maeq-euq iqbax laer aer-eu aqjeq aqjox-aer ghae gar iqbax laer aerta laer parmaeq naeq-eu ma. Noeqtaq ma laq? Mirnan maeq-eu, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, iqnan parmaeq tawq ma de. Tiqkawv lof-aer par dzawgeuf ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kur khawf, aqyawfmaf-euq dawq-anr ngar maqnarhaq geuf. Nuima maqanr, nuima maqkeuvni, nuijan maqanr gar maeqboeq taef-aer kur-eu mirnae, aqyawfmaf Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqurler nya-a. Aqda Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef-aer ya urler mae. Miqyaer nuima tsaqni maqmr-eu tsawrhaq ngaq-anr tanqpuq-awr aerlar ngae, ngar aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq ma. Ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqsiq. Yawhaiq jeq taef-aer mrmr-aer zir daef jir-euq tsawrhaq-or, ngaq-anr maqbanq ghaq-ni ngaq naeq-aer yawkawr kawr-aer ghawq-ir-awq laer aernaeq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq geuf-eu gar nae maeqboeq taef-aer geuf-awr, zir daef jir-awr, Yeqsur-euq maeqshi keuv-ir ngae nan-aq, nawq-anr khawf teulof-aer bi aer-awr, siqbuir lanma-anr bi tae puf ma lor. Daef ngae nae Miqyaer nuima tsaqni maqdaef maqmr nar, Miqyaer uvlanr gar maqurler nya de. Lormav yawhuiq 4 yawnyir 7, yawhuiq 4 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, yawlaeq yawca ngaer byovjir naeq-awr, Miqyaer nae iqbax pyaeqnaeq-eu tsawrhaq deuq-aq, arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Yawqha-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer nae pyaeqnaeq-eu ghaq arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr yawdaef taq daef. Khoerlof-aer taf-awr nae maqgeuf nya-a. Yawtsaq yawdawr jeq khawr-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq aqjox-aer tiqgar tafnya-eu, yawshaef khawr-eu yanryanr aqjox-aer tiqgar gawqnya javnya ta. Maqgawq nya maqjav nya-a. Kali-anr maqjan-eu deuq janrnan maqtawq-a. Aerkhawf, Kali-anr jan-eu deuq-aq, janrnan tawq-awr Miqyaer-anr uqduq yatanq-euq mae. Teumirnae, janrnan tawq-eu deuq hawr-eu maqtawq-eu deuq naeq-aer nuima tiqsiq tiqgar-anr gm-awr maqdaef nya-a, maqjawr nya-a. Maqmuiq maqjaq-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer, aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr taef-aer taf-eu muiq-eu shawr-eu tsawrhaq hawr-eu, yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima anr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq, aqdui-anr aqyawf-euq ghawrmawr bifnaeq laf-eu mae. Teumirnae, aqdui banq-eu mur-eu jeq maqya mr-a. Lawrkiqzaq pyeuf-eu Kali-anr maqjan-eu deuq naeq-aer nuima tiqsiq taef-aer maqgm nya-a. Jarlif lafkhoer hawsher, Baqlamq laer kur-eu ghaq maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-awr, ya-euq pyurshuir-anr nuikhanr jav-eu mae. Aqyawf-anr sanqpaq Baqlaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer bi yaq ni khaertaq-euq mae. Aqyawf nae yaqkhaer yaq nar, kharyaq-eu lof-aer keuvle-eu mirnae, yaqkhaer yaq poeq pyur ghawqmyani bif gar geufmawf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf aqyawf-euq nuinoeq lof-aer maqmr nyani, Miqyaer nae lavcoeq naeq-awr, yaqkhaer yaqdawq maqngeur, guiqlanq yadawq bingaeq-eu mae. Aqyawf yaqkhaer yaqler-eu laer le-eu garma-anr, aqyawf-euq iqbax baqdanae aqyawf-anr khaeqnaeq-eu gar yadaq-euq mae. Aqyawf yawqjawr navluf ghoeluf jeqluf-eu manq tanqlav khoermawr-anr jeq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer yaq-eu laer le-eu garpaer, manq tanqlav khoermawr mqtav ghaqkhaer-anr mawr-awr dawq ngaeqdov lar-awr, Baqlamq yaw uq lof-aer mrluf-eu gar lavcoeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Yawqha-euq yawlaeq yawca noeqpov-awr, Miqyaer-anr tanqshar-eu tsawrhaq-anr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq mae laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Mawr-eu nuipaw mawr khawf, aqyawfmaf maqsiq nya-aer, gaq-eu nuipaw gaq khawf, aqyawfmaf maqghov shaw-a. Mawr-eu siqduq ler-awr, gaq-eu ghovshaw nmr-aq, Miqyaer jawr paw pyawq-awr, aqyawfmaf ghof ler-awr, aqyawfmaf-euq iqbax Miqyaer pyaeqnaeq taef-a. Yeqsur aqyawf shirdan-euq baqdanae, tsawrhaqzaq deuq aqyawf-anr jan-eu lafkhoer Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr yanya ni, Miqyaer nae aqyawf-anr tsawrhaqzaq-euq gharduq bif lef-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr bimawr ni mr-eu jeq pyeuf mae. Dzeurlar ngae, aqyawf nuima ghawqmanrni taq-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr hawdzeur naeq-eu mae. Aqyawf tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr hawdzeur naeq-eu khoer-aq, iqbax tsiqshawr nya-eu maqngeur-a. Iqbax-anr jeqzaq-euq siq nae bidaeq kaq-awr hawdzeur naeq-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr bimawr ler-eu gharduq aqyawf mrluf-eu mirnae, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr aqyawf maqpar hawdzeur mae. Yeqsur kamr shir ngae, yoerle-euq Kali-euq siq-aq, daeqkaq-eu taef maqpar ngeur mae. Burcoeni shawrjaevni, saqlaq saqhmq navmaqtser pyurlarni tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Khoerlof-aer mr-eu lafkhoer, Miqyaer aqyawf tsaq-eu dawr-eu ghaq pyeuf-eu garkawv hawr-eu, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr tsaqler joerler-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu garkawv bisiq bimawr laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr jeq-anr aqcawq maqmawr nyani lavcoeq-eu tsawrhaqzaq-euq iqbax hawr-eu, yawhaiq jeq mr gar Miqyaer nuima paer-eu lafkhoer tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu garkawv mq-anr nae panmaeq le-eu mae. Guiqlanq yawdzanr khoer aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq tsovnaeq laf-eu mae. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu yawdaef daef-eu jeq hawr-eu, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov-anr byaerdzae-eu gharduq maqaer, mirtsaq heu khoertav daef ngae, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-awr, nuima yawdawr dawr-aer daef-eu lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu baw. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr yarkhaq dar-eu laer oe-awr, aqyawfmaf Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni mrtaq shartaq-euq mirnae maqaer, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu iqbax zaqdeuq nae aqyawf-anr ngaeqdoer aerdoer-euq mirnae maqaer, aqyawfmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqnar khaqgeuf-eu baqdanae Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 59 yawnyir 2, yawhuiq 59 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu gar hawsher. Nawmaf kur ngae, aqyawf maqgaq-eu-aq, nawmaf-euq iqbax baqdanae mae. Nawmaf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer laejae ngae, aqyawf naeq-aer yanrdov kaq-ir-euq-aq, nawmaf-euq iqbax baqdanae mae laer aer-eu mae. Yawqha-euq iqbax lavyaf-eu laejae-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqdaef jaq lar-a. Yawqha-euq iqbax panmaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu tsawrhaq nuisar of-awr, nuima ghanr-eu tsawrhaq-euq khoertav guv-eu gav-eu jeq keuvle taef-a. Aqcawq mrluf-eu yawyanr-anr tafler-eu gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr tiqpawf-iq maqmr ni, yawshaef lafkhoer yurdov laf-awq. Aqyawfmaf-aq, iqmalavshav irluv jaev gar dur-awr, yawqha nae mr-euq shafdawr duidui paq-aer ghae-eu jeq, boeloer loer yov-ir bisiq bimawr-eu mae. Miqyaer nae laeqhmq taq-euq yawyanr yanr duidui-eu jawrduq-anr mqmaq maqbyav yazir yajawr ler-eu, garma maqpov ni doe doe gha gha-aer canluf-eu aqguir-anr dur-eu mae. Garma garbanq-anr can-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 53 yawnyir 6, yawhuiq 53 yawnyir 6-anr hawsher. Aqdui-aq, dawqtawvluf byov-ir-eu yawrdeuq-anr dur-awr, tiq ghaq tiqpaw ir byov jir taq-euq mae. Aerkhawf, aqdui-anr of-eu khaeq-eu khav-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf-euq khoertav bafdav naeq jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, maqnar khaqgeuf-eu jeq lafkhoer nae iqbax pyeuflar-awr yadaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqbax laer aer-eu-aq, aqjeq aqjox-aer ghae gar iqbax laer aerta laer aer nar-aq, maqnar khaqgeuf-eu jeq dawqtawvluf iqbax pyeuflar nya mae. Tsawrhaqzaq-euq iqbax-aq, nyiq jeq jav mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax-euq aryoeq ya-euq mae. Aqdaq hawr-eu Erbav-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax-euq aryoeq ya-euq mae. Tsawrhaq yawbae ghaq maqnar hageuf-eu mirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax yaq pyeuflar-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq narhaq geuf-eu mirnae, aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu deuq-aq, dawqtawvluf yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu garma dan-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax-euq aryoeq ya-euq mirnae taef-aer maqngeur-eu, iqbax mr-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqjawr-a. Tiq ghaq-iq maqjawr-a. Siqnya ghovnya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq khawf tiq ghaq-iq maqjawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf garma banq-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-eu yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq maqjawr-a. Tiq ghaq-iq maqjawr-a. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqya-a. Aerkhawf, nymq-mr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae arpoeq maqbif-aer Yeqsur kakhof naeqlaf-euq mirnae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu mae. Teumirnae, yawtsaq yawdawr jeq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Tiq Sanqpaq-euq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 46, yawhuiq 8 yawnyir 46 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq Miqyaer-anr mrlaeq-awr, iqbax maqanr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-aer pyeuf-ir ngae, Miqyaer nuima paerlar-awr, aqyawfmaf-anr muir-eu deuq nae guir bideuv ghaq-awr, aqyawfmaf-anr aqcawq-euq mirkhanq-anr binyaef ghae ngae, khaqdui dui-eu mirkhanq-anr aqyawfmaf ya ir keuv-eu khawf, nawq-euq tsawrhaq khoerdeuq-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeq-awq. Aqyawfmaf mirkhanq khoerkhanq-anr jawr ngae, yawqha-euq iqbax huiqdui dui-eu garkawv iqbax noeqpov-awr jadov-awr, nawq-anr guiqlanq shar nar, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf-euq shardawq-anr narhaq naeq-awr, yawlaeq tiqpawf-iq maqmr-aer, yawdawr taef-aer mr-eu tsawrmuiq mirtsaq khoertav tiq ghaq-iq maqjawr-a. Teumirnae, yawqghaq navluf iqbax yaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax mr-eu mirnae ya-eu arpoeq-aq, aqdui tsawrhaqzaq yawnyir jeq laer sawr khawf, Miqyaer-aq, yawhuiq-eu jeq laer sawr-eu mae. Nawq-euq myavnuiv armar nuiv nawq-anr bi hawlaeq laf nar, myavnuiv khoernuiv-anr heudov jae-awq. Mawrdo dovlan-aer siqbuir lanma-anr bibiq anr-eu navmaqtser, arsaer tiq saer teq-ir-eu-aq, muiqdzaeq taef-a. Nawq-euq aqlaf armar laf nawq-anr bimr laeq laf nar, khoerlaf khawf deuvcaev jae-awq. Mawrdo dovlan-aer siqbuir lanma-anr ya urler-eu navmaqtser, arsaer tiq saer bidanq-ir-eu-aq, muiqdzaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdzawq argan deuq-aq, iqbax-anr maqyanr-a. Aerkhawf, yawshuif yawdawr deuq-aq, iqbax-anr yanr-eu mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf maqtsaq maqdawr-eu jeq taef-aer mr-awr, aqmyanluf maqmuiq maqjaq-eu garkawv-anr taef-aer sharnoeq-eu, aqmyanluf maqmuiq maqjaq-eu garkawv-anr taef-aer sharnoeq gar Sanqpaq Miqyaer mawr-awr, ngar mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr maqbaetaq-eu lawnmr-aq, ghaqlawr hawr nga laer aqyawf yawf noeqpov le-awr aer-eu, ngaq nae baetaq-euq tsawrhaqzaq heudeuq dawqtawvluf-anr ngar lavcawv byovjir ma. Jeqzaq maqaer, hoyaq ngar jir deuq maqaer, dawqtawvluf-anr khawf lavcawv byovjir ma. Teudeuq-anr ngar bae-euq mirnae, ngar ardzaeq-aer yanoeq shaq nya laer Miqyaer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf aqyawf-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, yawqnan navluf yawlaeq yawca yawhaiq jeq mr-eu taef-aer sharnoeq luf-awr, iqbax mr-eu myaqlar duidui-eu mirnae, Miqyaer nuima cawv-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 4, yawhuiq 5 yawnyir 4 lafkhoer sanqpaq Daqbir aer-eu, Nawr-aq, yawlaeq yawca mr gar khawrnawr-eu Miqyaer maqngeur-aer, nawq-euq maeqshi yawhaiq jeq mr-eu aqkawq-aq, nawr maqbif-a. Nawr-aq, khanqsaer jaev gar maqkhawrnawr-aer, yawhaiq deuq-anr byae-eu mae. Nawr-aq, jaqmyawf deuq-anr lavcawv-awr, sanrkhav khavjaq-eu tanrjoe-anr byae-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax mr baebae-euq aqcawq taf-aer khaerdzaeq-eu ghaq, mqtav ghaqkhaer pyeuf haw-euq Luqsiqpaq laer kur-eu naef Saqdaq mae. Miqyaer nae mirtsaq khoertav bi tae jaev lef-eu mae. Miqyaer-anr muir-awr huiqmawf manrmawf-eu baqdanae, iqbax mr-awr naef Saqdaq pyeufle-euq mae. Naef Saqdaq laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-anr puiq-eu muir-eu laer aermawf mae. Yawqha-euq jawrduq-anr maqya jawrni bi tae dovlef-euq mae. Mirtsaq khoertav taeka lef ngaejawr, naef deuq-euq sanqpaq pyeufle-awr, muir-eu sanqpaq, lavcawv-eu sanqpaq hawr-eu, tsawrhaqzaq-anr lavsaef-eu sheuqbanq-eu iqbax bimr-eu sanqpaq, tsawrhaqzaq-anr myawqya shuirya-awr, siqbuir lanma-anr sheuqpuf-eu yawdoer yawcawv-eu sanqpaq pyeufle-eu mae. Naef Saqdaq Miqyaer-anr maqcae bae nya-eu mirnae, mirtsaq khoertav ga keuvlef ngae, Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaqzaq-anr myawqya shuirya-awr lavcawv le-euq mae. Iqbax mirtsaq-anr oekeuv-euq mae. Naef Saqdaq baqdanae mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr-eu 24, yawhuiq 3 yawnyir 1 24-anr hawr-eu, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 51 yawnyir 5, yawhuiq 51 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Ngar daefle ngae nae khaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Daefdov le ngae nan nae iqbax anr-eu ma. Khaq-eu tsawrhaq yirjir ngae keuvni laeq-awr, daefle ngae nan nae jaqmyawf myawf-eu mae laer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 18, yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer-eu, tsawrhaq tiq ghaq nae mrlaeq-euq mirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav iqbax keuvle-awr, yarkhaq darcaev taq-euq gar yadaq luf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq nae mr-euq yawtsaq yawdawr jeq baqdanae, yarkhaq dartaq-eu jeq-anr buq-ir-eu garma dan-eu mae. Aerkhawf, maqjan nar, maqbuq-ir nya-a. Jan nar, jan-eu tsawrhaq buq-ir law-ir-awr, yawdaef bidaef naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-awr, Miqyaer-euq kakhof-eu jeq-anr garmanr kaq-euq mae. Iqbax baqdanae shir-eu jeq jaqle-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq maqcaevler ni javluf-eu mirnae, aqdui banq-eu muv-eu khawr-eu iqbax lafkhoer shirluf gar maqbi shircaev byovni, aqdui-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Iqbax mr-eu mirnae ya-euq arpoeq-aq, shir-eu jeq mae. Aerkhawf, aqdui shirluf-eu arpoeq yaluf gar, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr bifnaeq laf-eu arpoeq-aq, saflar yadaef-eu jeq mae. Aqkaqzaq dov iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laejae ma. Aqkaqzaq dov noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laejae ma. Aqkaqzaq ghaq iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv teughaq ir ma. Aqkaqzaq Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsaqgaq ir ma. Aqkaqzaq ghov noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-anr Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laedzae ma. Aqkaqzaq-anr iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq-anr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsaqgaq ir ma. Aqkaqzaq-anr noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-anr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsaqgaq ir ma. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsaqgaq ir ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, mqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.